80, he ordained 12. It is based on history esiku memory text in Mark 3 verse 13 to 19, no Luke 6 verse 12 to 16, but I will read only Mark. Mark 3 verse 13 to 19. And he goeth unto the mountain and called unto whom he would, and they came unto him. And he ordained 12, that they should be with him, and that he might send them forth to preach. And verse 15, and to the power, and to have the power to heal sicknesses and to cast out devils. He ordained 12. Kuthethwa ngobizo lwe-disciples, guys, the 12 that we know. Apha ke siyacacisela ba most of them, because one was yilayo, babebizwe kwi-nature, bafunyenwe befisha, bafunyenwe besenza ezo zinto, but they were called kwi-nature. Bebengekho inside a building or inkonzo, i-synagogue. Two apha siyaboniswa that uYesu loved in nature. Throughout ministry yakhe, there are a few times apha afumaneka khona etempileni. It's either uphandle ngaselwandle, uphandle uyatitsha engceni, but he loved scenery ye-sky blue, amanzi and everything else. And most importantly, he withdrew from the business of the city. Mhlawumbi now you do get a feeling ethile if uthanda nature, mandithanda amanzi nolwandle. There's a feeling that I get xa ndisemanzini okanye ndiphambi kolwandle endikhama down ezolayo. There's a beauty of nature and that influences and ubone amandla kaThixo. You get to wonder ulwandle olungaka walenza njani. You get to wonder the scenery ba iindaba ezingaka kude kuhla amanzi ku-waterfall. In essence, indalo is through testimony of God noba uphila kangakanani na. Kuyo yonke le ministry yakhe, he withdrew from nature because he loved the holy influence of nature. Ne? And as well as he withdrew from the costly sanctuary, and also ababantu wayebabiza and wayeze kubo ngabantu ababezibona bengabalulekanga enkonzweni. Which gets to my next point yobana, funny enough that in ministry now akho lula ubizela abantu kwindawo engenesakhiwo because babona inkonzo, bathanda the building, bathanda the association of being part of a building. Yophuma u-40 selfies outside, ubonakala inkonzo yakho ku-background, yonke laa nto. It is not easy to minister kwindawo engekho sakhiwo khona because after uthethile they wonder siza kufumana phi kuthi. It is not easy to minister kwindawo engenasakhiwo, but then again apha siyaboniswa uba isakhiwo esi sine-rules esisibhawundayo. Apha sibona ifestire, sibona nee-outfits zethu, we hardly see outside izinto ezingqinelana nobukho bukaThixo. And most importantly, he left representatives emhlabeni uYesu ngokwayehamba. So ngokwayehamba, he left the 12 as representatives of the gospel. Nathi sayijoyina lo gospel, and today we are being reminded that we are representatives, and the representatives get the face of something. When you are the face of the gospel, you need to act a certain way. Gospel encourage let's motivate each and every day that we must remember that we are the representatives. Ojona baseko nabani disciples asekho, we are the disciples and we are the representatives, and we need to act and carry ourselves as representatives. Isabatha mayibone kuwe apha ingasibakhona because you are the representative of inkonzo. And then kuyiwe kwi-disciples zakhe. Yes. Kuyiwe kwi-disciples zakhe. Most of the time, xa ubizwa as representative okanye ubizwa to do something, uye woyike because you feel like awukho ready, you're not perfect and all. But apha siboniswa ngale 12 wayibizayo, zangabize zingelosi. And most of the times siyathanda uyishiya lapha and focus kwizinto abazenzileyo nee-ministries zabo and painting them to be perfect, but this was after they were ordained and bathandazelwa and impilo zabo zatshintsha. John, James, Andrew, Peter and Philip
Natalie and Matthew were closely connected to this. That was one of the things everybody were, you know. And that John, Peter, and James were closer to Christ, and they witnessed more miracles as we through the journey of journey yakhe esemhlabeni. Xa sizibala ke sizeya, kuthiwa apha John was closer to uYesu, and he was the youngest. It doesn't matter if ungakanani, if you're being called and you're being thrown to Evangeli, something happens and something changes. Something changes going up. The main reason, one of the reasons John was closer is that and he opened inhliziyo yakhe. Ngiyambona mos umntana uhlobo athemba ngayo ne. Umntana uthemba sombethile uphinde umbize aze avule izandla. It was the way John wayerelate ngayo kuYesu. He was the youngest and he trusted earnestly. Kuphinde kufocus kuPhilip. uPhilip ngoyena wafumana i-instruction direct ethi follow me. uPhilip apha kuyaboniswa that wayemamela uJohn the Baptist, so wayeyazi uba kukho unyana kaThixo ozayo onguYesu Kristu, but then also wawitnessa umoya ongcwele usehla phezu kwakhe noJohn proclaiming that this is the son, and he received calling ethi follow me. But kuyo yonke loo nto leyo, you would think, since ngoyena mntu wayemamela uJohn the Baptist, he would have the greatest of faith. Xa echazwayo uPhilip apha is that wayesincere ekukhangeleni inyaniso njengathi sonke mhlawumbi uzokhangela uYesu enkonzweni uyamfumana, and yona nto egcinileyo apha is that ukhangela i-connection kuYesu. But even though wayesincere in seeking the truth, wayeslow to believe. He's one of the people who miracle yesonga wathi le mali sinayo ayizokwanela uthengela abantu zonke. Even though wayehamba noYesu throughout the journey embona izinto azenzayo, that one time, every time kukho ingxaki, Philip was one of the people angaboni i-breakthrough. You might be here ukhonza and all, but xa ufike ebomini bakho you don't see breakthrough on the next step, and mhlawumbi you are at the verge of giving up uba akekho naloThixo. It is ayonto engazange yenzeke before, and that's why I think si-encourage ngabo aba bantu babekhethiwe. It is because babe experience ezinto sis-experience, but they allowed Christ angene ezinhliziyweni zabo, and for them and for him to change bona. So even though wayibona miracles means he was very slow in believing, and he still lacked faith. Ngokuhamba noYesu abonayo kuyaphiliswa bayaphakama, he still lacked faith. But then what's nice about this is that when he ordained them ebathandazela and letting them go forth with the ministry and the gospel as abashiya, his spirit was poured unto them. Philip was one of the greatest teachers. Siyakwazi ukuquote ngoku siquote i-teachings zakhe, wayezazi uma makathethe nini njani, and that changed ulando wayeyiyo of lack of faith and slow in believing. Kuphinde ku-highlight kakhulu uJudas. uJudas was not called, was Zela. And sometimes most of us you were not called, akho wakhe wafika wakubhangela wazizela nawo. Mhlawumbi khona lento wayithandayo okanye wayibonayo, but uJudas wazizela. But even though wazizela in uJudas, wayeze with ezinye agenda. He was there to secure a place yakhe kwiNew Kingdom. He had the agenda yakhe yoba ngizophatha, and this is what I am going to do. Kuthiwa ke apho uJudas had a fair chance njengazo zonke ezinye disciples. Bonke babene-shortcomings zabo. Umzekelo owenziwayo apha ngumzekelo kaJohn lo wayethandwa nguYesu. uJohn waziwa ngoba meek and lowly, ne? But if we are xa bedescribe nobrother wakhe kuthiwa they were the brothers of thunder. Babekhawuleza uba ngumsindo, wayekhawuleza akushwabanise ngokuJohn, udilishwane nawe kugqitho. Those are the things nathi esinazo apha, mhlawumbi ufike une-anger, but slowly but surely uyabona uba noba unonyola ngoku akho nto ndizayenza because something changed. Uye wavula inhliziyo kuye kungeneka, and
most of us umufike ixesha lingakanani from the day wangena ngayo wamkela uYesu, you do see the difference kanani, and that's why you need to gauge yourself ngawe not ngabanye abantu. uJudas wayeze ezosetyhora indawo yakhe to uhlobo wayeza ngalo uJudas umuntu unomtrusta, uyasazi istory sakhe, ufam busy yaphithizela uJudas uzosetyhora, userious uJudas usemissionini. Most of us get xa ubona umuntu onjalo, you tend to relax because the disciples didn't understand ubukhodo bukaYesu towards uJudas, even though uYesu esazi inhliziyo yakhe. Babebona umuntu okwazi organize functions, mhlawumbe okwazi organize events, imithi into ende ihambe program uJudas umile uqokelela imali uJudas akho nto angayenziyo. To you ongayiboni inhliziyo yakhe ubona umuntu osincere serious ngemission, but uYesu yena ubona inhliziyo apho thina singaboni khona. He was commanding and keen, and he was of great assistance. Bakhona abantu abazisithuthuthu uqonde emandulo mvanje bangakakade inansi mission yakhe, ministry yakhe, you don't know bakwenza kanjani ngayo. But eyona nto eyayibuhlungu is that even though ezibona miracles njengabanye, uJudas didn't open his heart. Instead wavulela uSathana angene. uJudas could have been one of the greatest stories oba nobunjani uyakwazi ukuguquka, but he chose to do otherwise. Iyacaciswa apha that uJudas had a fair chance njengabanye. Wonke omnye umuntu kuyabalulwa izitori zakhe apha, abanye babe nemisindo, abanye babe babe nemisindo, abanye oPeter, abanye babe ngabhilivi. Zizinto efumaniseka uba zizinto ezifumanayo kwitsheni yakho, but most importantly uJudas yena wayevala yakhe inhliziyo. That is the part where we need to sizilungise nathi kuyo, because singahlala apha sikhonze sonke nge-judgment day xa sesibuzana, hayibo uphi uzinathi, akekho uzinathi, hayibo uphi oku, akekho oku abelapha every Sabbath, oku abephathe ulutsha, oku abesima ngaphambili athethe, animazi okucinga ntoni kule ndawo akuyo, because ngalanina nizombona. Because akavumelanga inhliziyo yakhe ibhleke. Kuthiwa apha xa ndizohlala phantsi, uJudas had a fair chance njengomntu wonke njengabanye. Ii-changes zaqala ubonakala after bethandazelwe benikezwa ivangeli elibuyisa ezawuhamba. But uJudas nangalaa mini he was part of abantu abathandazelwayo, but akho nto eyenzekayo. Umoya Oyingcwele zange wehle kuye because he hardened his heart. Siyathandazelwa, zininzi into ezenzekayo enkonzweni, you get revived. Ba uyibambile inhliziyo yakho uze ngale mission uze ngayo, akekho umuntu onokunceda uzawubaleleka ngaphandle naphakathi. But luckily for us we have ezi story zoba se-related kuzo ukuzilungise, uzicheke uba undawoni noThixo wakho. And after they were ordained, ngabona abantu baphumayo bayihambisa ivangeli, bayihambisa kungekho sakhiwo, bayihambisa bakhupha amademoni, baphilisa abantu, and they had the authority abakuYesu owayenayo, and nathi namhlanje sireferensa kuyo. Kuthiwa ke apho yona nto encourageayo uba uYesu for i-mission yakhe akazosoloko esebenzisa ii-angels. Nani you are representatives, nam ndiyi-representative of the gospel, and therefore umsebenzi sikhona for basiphathisane. It is up to you to harden your heart, but you are urged namhlanje ukuba khulula inhliziyo uvumele uYesu angene. Zikhona imimangaliso eyenzekayo xa engenile, ezinye izinto ziyenzeka, notshintsho nawe uyalibona, uyokhula, and so many things ezenzekayo eziyi-blessings ebomini bakho xa uvumele uYesu angene. So namhlanje may we not be like Judas who experienced uYesu, wahlala naye wambona, but he decided that this is my mission and this is what I'm going to do. May we allow ukuthi kwangene ezinhliziyweni zethu akwazi usikhumbuza, sikwazi manje silungisa kuko konke, and we must remember that we are the representatives of Christ. Amen. Amen.